Yo, there's a boy. Mukaratire karero andika hapo kega muno tumudu tu ndatuona ndirona tuhiana Stacy uratuma gabica twetagwa akina ukwa uratuma gabica ndirekirite tugukorwo na gatutura yes kamundu kau gagoka mari twere andika hapo kuna mtu atagongewa andika hapo amegongewa constantly. Mwaga muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga niho mucii wigue wi mucinge tomuru wa Kimani riu ni gutikania nani ati Kenya gutikiagaga kaundu ga gwitrend agithi muno gagithiaga wiki igiri ana kakigeria muno gagithi mweri no hagagiuka kangi no riu karia karakiria thaa ici ni andika hau kana andika hapo ni ga trending karia karagithi na mbere o haria Muthoni wa Kirumba na timu yake haria manakidandeire haria ni haria karagithi na mbere muno o wakiandika kaundu wakirwo haria andika hapo ni ahenania andika hapo ni agiko riu andu makiruta maoni mao kumana na ka video gaka wa Kirumba yakirekereirie turona tariza kauga atiriri whoever started that trend is a legend andika hau karia kauga atiriri andika hau Melissa ngwendete ta wega ugigakiuga atiriri andika hapo nyendete Stacy wa digital ta nyamu ino na kauga atiriri andika hapo muso ngwendete ta ta kui ikabe akauga atiriri Aki na Popo Aki nio makirehete ga trend gaka video gaka ne gatene muno ona ngikirora mbica ti Aki riu amuni gikarite muno mato blessing akauga atiriri iyo irikama na kihejo na mukongogo tondu akihejo na actor fulani agithia na trend jina kauga atiriri do Nigerians know they are trending here in Kenya matigikorwo matagukimenya tondu Kenya ni kiri nene Jesse akauga atiriri yenye irini jazz ni ile ya Muigai wa Mwari na Mwari andika hau Muigai kuma Mwari irio ni ga trend karia karagitamba gugitamba gekauga atiriri wa Kenya mewa na muingi muno ini tondu ni ga trend na gagithi na mbere hau ukiandika atia andika hapo.